kaotatud seda veel teha, see viimane minut päris pikalt siin kestab, aga nüüd kõlab kohtumise aavile ja esiliiga 20. voor on alanud, et ka alustab kohe pika palliga ette. Kallaste vahetavad mehed üsnagi tihti, üsnagi võrdselt jagatakse neid mänguminuteid, aga nüüd esimene moment tekimas siin PÖK-l ja siit tuleb esimene ära ja see mees on Risto Kauniste, kes paneb palli võrku kolmas minut ja esimene, ütleme, ohtlikum olukord terve mängu peale ja leitakse Kauniste läbi sõõduga. Kauniste võtab väga rahulikult, tundub, et see enesekindlus on tõepoolest laes ja mängib Kallastest ka veel palliga mööda, lükkab tühja. Suurepärane algus Pärnu jalgpalliklubile, küllaltki hästi augustis mängitud ja usun, et ollakse rahul, aga tuleb rünnak ka aas paremalt viipalli kasti ja siit on kaks olemas ja nii lihtsalt asi käib. 8 minutit, 2-0 ja Kein Makovei paneb palli võrku natukene, et ka tõistis tempot ja leitakse paremal äärel Evar Aas, kellel ruumi maa ja ilm asalt senderdus värava ette ja seal on Makovei ühe puutega vastas Andris Kallastel taas. Ja ei saa jätta tagumist nurka tühjaks, hetkel seisab Kallaste küllaltki ees. Tõmenovikult tuleb pehme palli sinna Kallastele kätte. Kallastelt pikem pall kohe ette ja see on nüüd ohtlik olukord Vändrale. Siin on Martin Pärn läbi ja Pärn on kaupakorti vastu. Pärn mängib mööda ja Pärn lööb ja siit tulebki üks tagasi. 14. minut ja nii lihtne ongi jalgpall Andres Kallastele värava sööt. Ja Martin Pärn lahendab selle olukorra. Lihtne sirgjooneline jalgpall ja nii nagu öeldud, Vändrale see 0-2 ei tähenda suurt mitte midagi, võivad väravad tulla ükskõik kust ja noh, see oli küll vasturünnaku meister näidis Novikovilt kehva karistuslöök otse Kallastele kätte ja Kallastelt muidugi superpall, mis ja alaselt vale sööt, nüüd on Kaunistel siin ruumi, kas näeme juba 4. väravad. Kauniste läheb siit 3-2 vastu rünnak, Kauniste leeb veel kõrvalt. Nüüd Kauniste ja siit tuleb ja siit ongi olemas. Petro Namuilik 16. minut ja 3-1. Ja mida mängu me siin täna näeme? Värav iga 4 minuti tagant ja ukrainlasil ka jalg valge. Kauniste võtab seal väga mõnusasti rahulikult aja maha. Ootab kaaslased järele ja siis 3-2 vastu on juba lahendamise vaeb. Kõik algas keskväljalt Rasmus Allese vale söödust siin. Rääkimist pikalt, aga nüüd pall tuleb kastiga, siit on pall värava ees ja siit ongi üks veel tagasi ja Kaarel Saaremets. Vändra lööb vahetult enne riietusruumi minekut 2-3 seisuks ja see on magus värav, mis sinna rannastaadioni siseruumidesse kaasa võtta. Pärnalt pall kasti ja Saaremets paneb siis jala vastu, aga rohkem ei olegi vaja. 3-2, 5 väravat oleme avapoolajal näinud ja julgen küll arvata, et teisel poolajal näeme neid veel. Kokkupõrge keskväljal, aga lõpuks pall vasakula sild. Silla esimene puude peab alt, aga suudab palli ikkagi väljakul hoida. Kõrvale Kauniste. Mõilik on see. Mõilikult pall kasti ja seal on Kauniste ja siit on olemas. 4-2 lõpuks tuleb ära ja ikka see mees, ikka Risto Kauniste, tema siin täna otsa lahti tegi ja nüüd kas kindlustab ikkagi PÖK-le selle võidu ära ka. 12 minutit minna ja kahe väravaline eduseis taastatud. Ja töö ääre peal tuvalt silde Namuilik ja annabki Petrov lõpu vile, nii et PÖK-l 4-2 võit. Ärge kaugele minge, proovime värsked muljed, tahtsi järjest ka teieni tuua.